Khajani rahute bukuksong norokna haina hai tini lam sago khaksang mani khorang YouTube channel o tini ang norokni bagai haina hai kaisa bithini video ang tui phai tongo obongkha sal kolokma rombui busago papui chajaknai rokni bagai papui ongnai rokni bagai norokni makhang rogo khaklab rogo tei phikung rogo kwbang mano je papui ongjagui sal kolokma papui gnang naithokya ongoi je papui hamrina muchung tongnai rokni bagai ang o bithi tubui phai tongo papui wngkha kaisa bukurni beram norok jotono sai mano papui satungni jora rogo hingke kisa kisa motogo bwsago je khaklab rogo phikung rogo totra mwkhang rogo phutik phatak khlai kuphur kuphur je wngmani abono no papui papui ni bithi snamnani bagui tei phunuknani bagui ani channel o kwbangma takukte bukuksong comment khlaiui samani tongo haike ang sal kolokma o bithi naitugui manjani bagui ang video snamthani o kebengui tongkha haifano tini o bithi ang naitugui mangkha belai lucky norokni bagui naidi o bithi bahai khlaiui jeng use khlainai papui hamnani bagui omo norok kahamke mono sininani khlaidi o je phunukmani jabra obo kaisa jabra o jabarni bumung bo ang saui manya norok ano nakardi phiaba kheto panthorogo kami rogo chini tripura hao kwbang ma thaiono manthogo o jabra ni bulai no iko obo haikai bulai kholui nai obono kaham kai obo haikai mostly je jaga papui tongo o papui tongmo jagao omo haikai kaham khlaiui phuldi oboni o bulai ni je bwtui kahamke nangna tui khlaiui obono kahamke je jaga papui tongo a papui o phului rwdi phului abo haikai romdi ar jaga ramprai sak jora bono phului narwkdi ulo rampra sukbai khe hingka hingkai gonta 2 gonta ni pore hingka hingkai tui kwchang bai suui khibi mano phiaba kaisa kok muito narwkdi belai khe kolom khai phulkari hingka hingkai ar jagao bukur kuknani phano tongo aboni bagui aswk kolom khlaiui phulyaui kisa patla khai phulkhai no chanai phiaba o jabra no nugui norok phatchakai sinui manglak bahai ke hindi obono solnai jabra tongphiro abo ang norok no phunukpirano iko omo bo kaisa jabra omo bo kami rogo para rogo kheto rogo kwbang ma manthogo mo hingka hingkai juda juda thaio juda juda bumung bai ringjagui tongmano phiaba chwng hingka hingkai chini yang rogo baksa obono 18 gira hino baksa keba refugee sam hino phiaba obo ya obo hingka hingkai belai kolok kolok kotor kotor wngui bwchap bwchap khe kubung khai kheto rogo kolokbui achaio phiaba omo ya iko norok kahamkhe naidi mono no solnai ongo iko o bithi mo khe papui ni bithi iko bo jura jura bo kisa kisa bubar baro tei boni blai khai kisa kisa chikono aboni slai chikon abono no soltro soltro ongo soltui phiaba o 18 gira eba refugee sam hunjaknai aboya norok sini thanio kahamkhe sinui mani hingkai norok o hamya jat papui hamya jat bithino no phuljaktui bo ongui mano iko abo naidi mo hingka hingkai 18 gira eba refugee sam hinmani obo bini jura jura o obo hai jura jura o bubar baro phiaba omo bithi bo bini jura o bubar baro mo hingka hingkai kotor kotor khlaiui toriya aswk bwsa jabra ongo o jabra blai kisa o 18 gira ni blai bai soltro soltro ongo
obno kaham ke norok sini hui bar naikhe norok kaham ke sini manano sini hui mono oboni bulai no mosle hui fulke thengke papui hambui manbai bele kene hambai kha khlaio norok buju iman khana norok omo phuli papui waisa waini fulke thengke papui hambui thangnai wanana kokri tai papui ni jengjalo norok tongna nangla asugara nai tongmani bagai norok no bele khano hambai mario haino haibus kango ang norok ni bagai kwbangma podre pod bemar ni bithi phunuknani bagai ang hai tongnai aboni bagai norok o channel no nai subscribe khlaidi bithini video norok ni thani jotoni thai sekang nokmannani bagai hambai।